Цӕгат Ирыстоны хӕхты фӕнд кӕнынц ауадзын ӕртӕ фыранчы. Ныридӕгӕн сты Сочийы сӕ кӕм парахат кӕнынц, уыцы центры. Ахӕм мадзал фӕнд кӕнынц саразын фӕззӕджы кӕроны. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы наукӕты академийы экологи ӕмӕ эволюцийы проблемӕты институты ӕмӕ Русгидройы проекты координатор Артур Алибеков. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыранчыты цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ кӕронмӕ куы ӕрхӕццӕ уой, уӕд сӕ уайтагъд ӕрдзы хъӕбысмӕ ауадздзысты. Ныридӕгӕн уал рӕзынц, сты ахӕм кары къӕпхӕныл ӕмӕ сӕ хъомыладыл хъӕуы бакусын ӕмӕ бацархайын. Ауадзыны размӕ фыранчыты хъӕудзӕн раттын сӕрмагонд фӕлварӕн. Афтӕ хъуамӕ ма цуан кӕной адӕймагыл. Цымыдисаг уый у, ӕмӕ 2018 азы национ парк Аланийы Волна, зӕгъгӕ, фыранк рауагътой, уымӕн тугмӕ гӕсгӕ хӕстӕг нӕу. Уымӕй бӕрӕг дардзӕн генетикон хӕрзхъӕддзинад. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ фидӕны ӕртӕ фыранчы сты фыранк Эльбрусы кӕстӕр ӕфсымӕртӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, леопард Эльбрус фесӕфт декабры Хуссар Ирыстоны хӕхты. Хъуырбосы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ къуырийӕ бынатӕй не змӕлд, цы йыл ӕрцыд, уый абон дӕр бӕрӕг нӕу. Спутничы нысӕнттӕм гӕсгӕ сырд кӕнӕ ӕххормагӕй амард, кӕнӕ йӕ хъуырбос йӕхӕдӕг ратыдта. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ азиаг фыранчытӕ Эльбрус ӕмӕ Волна Цӕгат Ирыстоны национ парк Аланияйы ауагътой ивгъуыд аз июлы. Сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ сӕ сахуыр кодтой ӕрдзон уавӕрты хӕдбарӕй цӕрыныл. Ахӕм хуызы фыранктӕ схъомыл кӕныны фӕлтӕрддзинадӕн дунейы ӕмбал нӕй. Дыууынӕм ӕнусы астӕумӕ азиатаг фыранк арӕх ӕмбӕлд Кавказы. Фӕлӕ сӕ фӕстӕдӕр адӕм ныццагътой.